صلوا، صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Вай дӀадахача пӀаьраска дийнахьа, укх тӀехьара кхаь-диъ рузбана хьоахадаьд адамна хила дезаш дола куц, бусалба нахагахь хила дезаш дола куц, из куц малагӀа да? Адам цӀена хилар. Ан-назафа. Из цӀенвала вай ах дин да аьнна, из хьоахадаьд вай Элчано вайна белгалдаьккха долаш да. ТӀаккха вай из цӀенвала хьоахаеш хилча, цунгахь долаш дола моттиг хьоахаеш хилча, жайнахьа цунах дар хьоахадергда вай, хӀана аьлча адамага цхьацца из цӀено ца лелаярах адамага лазар доагӀа, сагото йоагӀа. Укх дунен тӀа мел волаш вола саго, цу бусалба дино яххача беса, исламо яххача беса цӀенвала лелайоре, уж гуш долаш дола лазараш гуш дергдацар, адамага уж саготонаш хургья яцар. Амма бакъда адам Дала могадаь доацаш дола хӀама даарах, хьарам хӀамаш даарах, Дала могадаь йоацаш беса, ший дегӀа бӀехале тӀаеш, из бӀеха хӀама могадеш, бӀеха хӀамаш мелаш, бӀеха хӀамаш дуаш, Дала ший шариӀатаца, ший низамаца белгалдаьккха Ӏооттадаь латташ долча хӀаман тӀара адам дӀадоларах, уж лазараш, саготонаш ам адамна тӀа хус. Дала вайна бусалба мел волча тӀера деррига укх дунен тӀара из лазараш, во хӀамаш дӀадоахалда Дала. Иштта лазар долча метте цунах хьоахадаьр фуд, из адамага бала боагӀаш хилар, из бала хулга, моттиг йолга Веза-Воккха волча Дала хьоахадаьд из. Из бала хьоахабаь Дала йоах: «إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا». Иштта адам хьакхеллад оаха, иштта кӀезига хӀамах хьакхеллад оаха адам, укх дунен чу из адам за а зув оаха, йоах Дала. Даьла хозаш ва, Даьла бӀаргагуш ва массадола хӀама. Даьла ховш ва укх дунен чухьа цаӀ пайда беш а, цаӀ зе деш а хӀама дац цу Далла ца ховш. МоллагӀа хьадоагӀар, дӀадодар деррига ховр АллахӀ ва. Амма бакъда иштта лазар хӀама денача хана, моллагӀа цу юкъера бусалба сагага, Даьла цаӀ веш, пайхамар бакъвеш вола сагага из лазар кхийтача а, масала, вайна Дала цох лорадергда, из кхетаргдац, Даьла къахетам боккха ба. Из саг Дала боккха маьл луш а, Дала цу баленца за а зийя, ялсмален даржашкахьа соввоаккхаш а, Дала дикаленга кхоачаву из. Бусалба сага моллагӀа хьадена долаш дола хӀама Дала дикагӀа долча оагӀорахьа дӀадерзаду из. وقد جعل الله تعالى لرفع البلاء, из бала тӀабоагӀаш хилча, из бала хилба, кхыбар хилба, вай хьехадаьд, хьехамаш дийца дийцад. Бала тӀабоагӀаш хилча, цу бала дӀаайбара, لرفع البلاء أسبابا ظاهرة وباطنة. Бахьанаш да, гучахьа да бахьанаш бала юхатохара, къайлагӀа да бахьанаш. Амма бакъда, أما الأسباب الظاهرة, гучахьа дола бахьанаш, иштта бахьанаш да уж, вай хьаийца, вай лораде дезаш дола гучахьа дола бахьанаш да цаӀ уж. МалагӀа да из гучахьа дола бахьан? وهي أسباب العلم, Ӏилмано вайна хьабелгалдоаккхаш дола бахьан да. Ӏилмано, тахан Ӏилма малагӀа да? Тахан цу мо долча хӀаман лорий Ӏилма да. Из лорий Ӏилма цар фу йоах хьожаш, цар аьнна доллуш беса лоравала везар, цар хьалдоаккхаш дола хӀама хьаэцаш моттиг йий йоах вайга. Ӏилман бахьан да. Дала йоах, йоах Къуръан тӀа: «فاسألوا أهل الذكر», ховш болчарга дӀахатталаш, أهل الذكر-га хатталаш, «إن كنتم لا تعلمون», шо ховш деце. Тахан вай укх дагӀараш цу лазара вайна-м из вӀалла бӀаргагуц, вайна из хьакхаьчача кхаьчадий хац, е кхыболча наха хац. Амма бакъда хьаоалар малув из, яхар кхайкадар малув, Ӏилма ахӀлой ба, лораш ба. Цудухьа Дала Къуръан тӀа йоах вайга, шоашта ца ховш дола хӀама أهل الذكر-га дӀахатталаш, ховчарга дӀахатталаш йоах. Эггара чӀоагӀа долаш долча бахьанех бахьан малагӀа да? Бахьан да цаӀ Ӏилмо вайга кхайкадеш дола цӀенол я, вай йийца йолаш йола цӀенол я, النظافة, цӀенол. بصفة عامة, масса долча дакъанца цӀенол хила еза. Масса долаш дола дакъанца адам лорадергдолаш, зенах лорадергдолаш, лазарах лорадергдолаш, моча хӀамах, масса долча хӀамах адам лорадергдолаш, гучахь долаш дола бахьанех бахьана да цӀенол. Дала йоах, Веза-Воккха волча Дала: «إن الله, лакха вола Даьла, يحب التوابين, тоба дераш дукха безаш ва Даьла, ويحب المتطهرين, цӀенлуш бола нах дукха безаш ва Даьла». ЦӀенлуш вар малагӀа ва? ТӀехьнахьара цӀенлуш вар ва, барзкъангахьа цӀенвар ва, ший коа цӀенвар ва, ший коанахьара цӀенвар ва. Амма бакъда тоба дераш малагӀаш ба? Чухьнахьа цӀенлуш бараш ба. Хьай гӀалатло дӀа а доаккхаш, нагахьа санна хье Даьла эгӀазгӀоргволаш хӀама деш вале, во хӀама деш вале, хьай дегӀацара во хӀама дӀа а даьккха, хьай дега чу долаш дола во уйла дӀа а яьккха, во хӀама дӀа а даьккха, Ӏа тоба дар чура хьо цӀенвалар да, тӀехьнахьара цӀенвалар мӀадах цӀенвалар да. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда: «الطهور شطر الإيمان», цӀенвалар, саг цӀенвала яхар, ах иман да шоана, аьннад Элчано, Даьлера салам-моаршал хилда цунна. Цудухьа цӀенвала дегӀагахьа, барзкъангахьа, вахача моттиге, из массайола моттиг чулоацаш я из. Иштта бусалба дино кхайкадеш, хӀанз мара укх дунен тӀа кхайкаде кулгаш геттара чӀоагӀа диллаш яхаш, кхайкадеш латт вайна массанахьа, вайга вай пайхамаро из аьнна дукха ха я, Даьлера салам-моаршал хилда цунна: «عند كل وضوء», хӀара ламаз эцача хана дика шоай кулг диллаш, аьнна. Дала Къуръан тӀа йоах из: «يا أيها الذين آمنوا», хӀай иман дилла нах, «إذا قمتم إلى الصلاة», ламаза шоаш дӀаэттача, «فاغسلوا وجوهكم», шоай юхьмараш йиллаш, «وأيديكم», шоай кулгаш диллаш, «إلى المرافق», голенгашка хьачукхоачаш, голенгаш чу а лоацаш яха маӀан да-кх цун. «وامسحوا برؤوسكم», шоай керта мас делаш, тӀоа де кулг хьакхалаш, «وأرجلكم», шоай когаш диллаш, «إلى الكعبين», хьакхингашка кхаччалца, хьакхингаш чу а лоацаш. «وإن كنتم جنبا», нагахьа санна шо лувчар тӀадежа дале, парз лувчар шоана тӀа дале, «فاطهروا», тӀаккха а шоай лувчар тӀера даккхалаш, лувчалаш, йоах вайга. Иштта вайга де яхачунах да المضمضة والاستنشاق, багача хий кхарзар, мерача хий кхарзар, вай укх тӀехьара хутбаташка белгалдаьхад вай из, кхозза-кхозза из хий кхарзар вайна суннат долаш да из. Иштта замаш гучайоал, баш-баш замаш гучайоал, хала йолаш зама гучайоал, адам цхьа корзагӀдоалаш зама гучайоал, амма бакъда из мо йолаш йола зама гучаяьлча, вай де дезар фуд, вай бокъонцахь вай гучадаккха дезар малагӀа да, вай гучадаккха дезар да хоза гӀулакх. МоллагӀа цхьа яа хӀама кхоачалургья аьлча, цхьа базар тӀауллаш, тӀаудаш, кхерадаьнна, галенаш уддеш, уж хӀамаш леладеш, иштта кхерадаьнна, хоза доаца гӀулакх гучадаккха йиш яц. Хоза гӀулакх дӀахьокха деза, замано баш-баш хӀамаш хьатӀаяхь, хьатӀадахь, толгӀен форда тӀа йоагӀаш йола толгӀе мо баш-баш хӀамаш дӀахьажа зама тӀаух. ТӀаккха цхьа кӀезига хӀама гучадаьнна хезача, гӀулакха вохаш хила йиш яц бусалба саг. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «لا يؤمن أحدكم», шух цхьанне иман дилла ма дац, «حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه», ший дегӀа дезаш дола хӀама ший бусалба вешийна из дезаш веце, иман дилла ма вац из, аьнна, вайга кхайкарал деш латт Элчано ший хьадисагахь, Даьлера салам-моаршал Даьла Элчанна хилда. Цудухьа вайна тӀехьа да, вай уж гучахь долаш дола бахьанаш леладар. Бахьанаш цӀенолца да, бахьана вай вӀаший дукха дезарца да, тахан нагахьа санна вайга Дала воашта къахетам бер вай дезаш дале, вай фу де деза, вай вӀаший дукха деза деза. «لا تنزل رحمة الله على القاطع», йоах вай Элчано, صلى الله عليه وسلم, Даьла къахетам Ӏобелхац шоана ийгӀа багӀача наха тӀехьа, ийгӀа вагӀача сага тӀехьа. Вай вӀаший дукха деза деза, ийгӀа хила йиш яц Даьла къахетамга сатувсаш вола саг. Даьллахьа, моллагӀа бахьан дале, со бахьан долаш дий хьогӀ ер? Хетта дий хьогӀ наха со бахьанца, аьнна, хӀаравар ший-ший дегӀага хаттар даь, ший бахьан дӀадаккха деза, ший бахьан юкъе ца хилча бакъахьа да хӀара сага из. ЦӀаькха а аргдар вай, уж сагӀийна хӀамаш, сагӀа далар, из бала юхатохаш долча бахьанех бахьан да, сагӀа далар. Нагахьа санна бала боссаш хилча, Ӏурехьа сагӀийна хӀама лелаш, йоах вайга. Ӏурехьа луш дола сагӀа тӀабоагӀаш бола бала юхатохаш да шоана из, йоах. ХӀана, сагӀа дохаде низ кхачац балий, бала бохабу сагӀано. Цудухьа вайна тӀехьа да Ӏийдана сагӀийна хӀама ле. Миска саг юкъе гаргара саг хилва из, лоалахо хилва из, юрт хилва из, мехка хилва из, моллагӀа мисса саг ва аьнна хьахезача, вӀаший гӀо деш хила деза вай, вӀаший къахетаме хила деза вай. Тахан дуккха наха, дуккха хьор ийцад, шекар ийцад, из кӀай сагӀа да. Нагахьа санна цу лазарах кӀалхара Дала доахке, хӀама де дезац, из сагӀийна дӀадала мара. Вай из сагӀийна дӀалой, дуккха мисса нах ба вай, цхьа бала хьатӀабоагӀаргбац, цхьа хӀама хургдац, вай массадолча вонах кӀалхардаргда. Из ийцачарга ях вай, бокъонца дӀале сагӀийна, дӀале, мисса нах дуккха ба шоана. Дала дикача хӀаман тӀа товфикъ лолда вайна, Дала дикача хӀаман тӀа нийса долда вай. Вай шо раьза дале, тоба кердадоаккхаргда. أشهد, аз тешал ду, أن لا إله, кхы Даьла ца хилар, إلا الله, АллахӀ вола цаӀ мара. وأشهد, тӀаккха тешал ду аз, أن محمدا, Мухьаммад пайхамар, رسول الله, Даьла элча хилар. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Даьлагара гешт дар дех аз. وأتوب إليه, цу Даьлага тоба ду аз. Айса мел даьча воча хӀамах дехкеваьнна ва со. Сай низ ма кхоачча, кхы во хӀама ца де, сай дегӀа тӀаийцар аз. أستغفر الله. Дала вай массане тоба къоабал долда. Ер бутт Ражаб бутт ма бий ер. Укх Ражаб бетта чухь вай хьоахаяьй ер тасбихь. ТӀехьара 10 дийнахьа: سبحان الله الرؤوف аьнна. سبحان الله — Даьла цӀена ва, الرؤوف — ше кӀаьда-мерза волаш ва, къахетаме волаш ва яха, Даьла цӀена ва вай яхаш, иштта тасбихь я из. Из дийнахьа бӀаьзза-бӀаьзза ала вай. Цул совленагӀа ер ха укх хана моллагӀа дола сага шийна цхьа сагот долаш хӀама тӀадеча: حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله — тхона кхоачам бергбар АллахӀ ва, ونعم الوكيل — оаха болх дӀабехкаш вола шийга АллахӀ дика ва яхаш, из тасбихь яккха. Цхьаккха зе хургдац, цхьаккха хӀама хургдац. ЦӀаькха Ясин дешар, вай хьоахадаьдар Ясин дешар. Из Ясин дийнахьа Ӏуйрийна из дешар, сайрийна из дешар. Из Ясин дешар масса долаш дола, цунна тӀадоагӀаш дола во хӀамах из лоравеш да из, зуламах из лоравеш да из. Цудухьа Ӏуйрийна Ясин деша, сарахьа Ясин деша. Цхьаккха во хӀама сага вайна тӀадоагӀаргдац. ХӀана, Элчано ший хьадисагахь йоах вайга: إن لكل شيء, масса долча хӀаман, قلبا, дог да шоана, وقلب القرآن, Къуръан дог Ясин да шоана. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: ومن قرأ, Ясин дийша саг, كتب الله له بقراءتها قراءة القرآن 10 مرات, иттаза Къуръан дийшаш санна Дала маьл язбу цунна. ЦӀаькха Ӏаьлас дийца хьадис да вай пайхамарах, صلى الله عليه وسلم, Ӏаьлас мишта йоах, Даьла раьза хилва цунна. Элчано аьннад аьнна, صلى الله عليه وسلم: خير الدواء, дарбах эггара дикагӀа долаш дола дарба малагӀа да? القرآن, Къуръан да аьннад. Хьал, дарбах дикагӀа долаш дола дарба Къуръан да аьннад. Къуръана моллагӀа аят Ӏодийша, цу хӀаман дарбан да-кх ер цо аьлча, дарбан да цунна из. МоллагӀа ший хий молача хана цо ламаз бисмил дийшача, Ӏоажал мел йоацача хӀамах цунна дарба дергда цо аьнна, иштта хоза дарба долаш да Къуръан. Цудухьа Къуръан дешар совдаккха, Даьла хьоахавар совдаккха, вӀаший дукха дезар совдаккха, вӀаший къинтӀера довлар совдаккха, тоба дар совдаккха, къаьстта Ражаб бетта чухь астагӀфируллахӀ яхар совдаккха. ВӀаший гешт дар, вӀаший къинтӀера довлар, тхьовра дӀабаха болаш бола вай дикагӀа бола къонахий мишта бар. Саго саг хьа а лаьца дӀакхувлацар цар, моллагӀа дола хӀама хьанийсдалча, дӀачу а вахе, хьадоттал цхьа чапел, мича бесса дале а, аз халахетар даь хургда хьона. Сона ховш а ца ховш а, айса даьча халахетарах хьо къинтӀера вала ях аз. Со хьона къинтӀера ваьннав аьнна, чапел мара хьавала йиш йоацаш цхьа саг вац вай мехка. Совдола хӀамаш ца дувцаш, цхьа наха юкъе геттара айдаь хӀамаш леладе ца гӀерташ, ӀотоӀаде, вӀаший хоза къинтӀера доалаш, дӀачу-хьачу долхаш, чапел молаш, юкъе моллагӀа долаш дола халахетар дӀадаккха деза, халахетар дӀадаьннача метте Даьла къахетам латтаргба. Тхьовра вай дийцача беса, мискача наха сагӀа дӀа а ле, Къуръан деша, Даьла хьоахаве. Дала вайна а бусалба наха тӀа мел боагӀа бала, сагото юхатохаш, беркате, еза йолаш йола ха йойла укхунах. Дала мархий бетта могаш-маьрша долаш дӀа а кхедолда вай. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أوصيكم عباد الله بتقوى الله، أطيعوا الله، رحمكم الله. يقول الله تعالى في القرآن الكريم: ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. صدق الله العظيم. أما بعد، فيا عباد الله، فالابتلاء, адам баленца зер, من سنن الله عز وجل, Дала укх дунен чухь хулийташ долча хӀамах хӀама да, Даьла суннатах да из, في الخلق, халкъангахь. حيث يقول سبحانه, Дала йоах: إنا خلقنا الإنسان, адам кхеллад оаха, من نطفة, тӀадамах, أمشاج نبتليه, из зув оаха адам, йоах Дала. فجعلناه سميعا بصيرا, из адам даьд оаха, хозаш даьд оаха, бӀаргагуш даьд оаха, йоах Дала. وقد جعل الله تعالى لرفع البلاء, моллагӀа бала адамна тӀабоагӀаш хилча, из бала юхатохара Дала أسبابا, бахьанаш даьд Дала, ظاهرة, гуччахьа а, وباطنة, къайлагӀа а. أما الأسباب الظاهرة, гуччахь дола бахьанаш тхьовра вай хьоахадаьр: цӀенол я, Ӏилмано фу йоах хьажар да, иштта бахьанаш да гуччахь дараш. Амма бакъда къайлагӀа дола бахьанаш да. أما الأسباب الباطنة, къайлагӀа долаш дола бахьанаш, из малагӀа бахьан да? حسن التوكل على الله, Далла тӀехьа болх балар хоза хилар да из. يقول سبحانه, Дала йоах вайга: فتوكل على الله, Далла тӀехьа болх балаш, إن الله, лакха вола Даьла-м, يحب المتوكلين, шийга болх хьабехкаш бараш АллахӀ дукха безаш ва. والتوكل, Далла тӀехьа болх балар, لا ينافي الأخذ بالأسباب, уж бахьанаш хьаэцар юхатохаш дац шоана из. Аз Даьлага болх дӀабеннаб яхаш, аз болх Даьлага дӀабеннаб аьнна, бахьан ма леладе йоахац хьога. ЦӀенвалар, хье лоравалар, цамогаш нах болча метте дӀа ца вахар, хьайга лораш яхаш беса хьо лоравалар, из бахьанаш хьога хьа ма эца йоахац, Далла тӀехьа болх дӀатӀабиллабар яхаш. Далла тӀехьа болх дӀатӀабилла беза, амма бакъда уж бахьанаш хьаэца, шаккхе бахьанаш лораде йоах вайга. Цхьан саго тӀа а вена, пайхамарга хаьттад, صلى الله عليه وسلم: يا رسول الله, сай инкал дӀа а йихка, болх дӀатӀабилла беза аз Далла, е инкал дӀа а хийца, болх дӀатӀабиллаш мегаргдий аз, аьнна. Хьай инкал дӀа а йихке, болх дӀатӀабилла, аьннад Дала. Хьай инкал дӀа а йихке, аьнна. Цудухьа вайга йоах бахьан, Дала вайна дайташ дола бахьан да лорашта да, Ӏилманга да, из бахьан хьаэца, сога болх хьа а билла, йоах Дала. Иштта бахьанех бахьан да-кх малагӀа да дуӀа дар. Вай Даьлага хьоастадалар, Даьлагара вай дехар. Иштта бахьанех бахьан да, къайлагӀа долча бахьанех вай Даьла хьоахавар. Элчано йоах ший хьадисагахь: ما من عبد يقول في صباح كل يوم ومساء, хӀара Ӏуйранна, хӀара сайранна ший лаьца ма алац хьона, хӀара дийнахьа а, бийсанна а: بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم ثلاث مرات. Из дуӀа цо кхозза дича, цу сага зе хургдолаш, из дуӀа дергма дац цо, зе хургдац цунна, йоах, из дуӀа дийнахьа кхозза из деш вале. ЦӀаькханахьа Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: حصنوا أموالكم, шоай рузкъаш лораделаш, بالزكاة, закат дӀадаларца. وداووا مرضاكم, шоай унахошта лазара духьал дарба делаш, сенца? بالصدقة, сагӀаца. وأعدوا للبلاء, тӀабоагӀаш болча бала кийчделаш, сенца? بالدعاء, дуӀанца, дуӀано бала юхатох шоана. Дала пайхамаро вайга яххача беса, цун наькъа тӀа дӀадаха иман, товфикъ лолда вайна. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.